Amottun jigun sigon, amor jigun song somajje, tarare o taleye hojpana dal dinei mui ecche je 46 polla rejjo habor Biju melaganore taginei ecche je amar hellettun dhori 23 tarik ar 24 tarik Agre Dergang bamor je Biju habil Nokbaj Laljuri Ujon Machmara High School madot jai jukkol gora oye, senotte bilinei idu jigune nei alsi gurinei ham gocchon, tarare o taleye patturu turu gojangor. Ikkunu amar jehetu gelle bojorottun dhori amar ei Agre Dergang Bam Committee-r arganiye amar Biju habil Nokbaj suru gocche. Gelle bojor amar Dojda idu habil Nokbaj ami jukkol guri jeyei, ei bojor ami ei Laljuri bamot ar ei Laljuri bamot ami ei program-an jukkol gocche. Ejette bojor ami hudu ei habil Nokbajchan goribong, ei se janoni dibettei mui idu aji loyongi. Ami bekkune Agre Dergang Bam Committee-r je muluk muluk mai murubbi jigun agi bekkune tolbij gurinei, temmang solla gurinei ami thik gocche de ejette bojor amar ei habil Nokbaj program-an ami Hanjonpurot goribette darat gorir. Senotte bekkunore idu jigun Hanjonpurottun ecche, Laljuri Dojda, ortat amar Agre Dergang Bam Committee-r jidukko mai murubbi, adamme paralle, bap bei ma bon lok ago, bekkunore ei Hanjonpurot ejette bojor ama habil Nokbajchan rong songe guri, nuo ronge, nuo donge jate potpotte guri pudei tuli pari, senotte bekkuno idu mui sang sange mone, siji mone goji lobatte mui hojoli gorongor. Ejette bojor amar ei habil Nokbaj program-an Hanjonpur bamot obo bilinei mui bekkuno idu janoni dongor, pogodang gorongor. Ei senotte bekkuno idu mui hojoli gorongor, ikko ring. Madi habi bile seng pele, o bap bei ma bon lok, ejette bojor habil Nokbaj program-an Hanjonpur obode, senotte idu bile ikko ring pele. Jo, jo, patturu turu, siji ret. Hekke guri bajai ami sunibong. Chandan Changmar hoda tara meli dhoranar poredi Duduk Singhe baji hengrong ei Rongdong holabot bajei sunilak.